pas à la mort. Hommage, que tes inspirations et tes expirations demeurent, qu'il reste en ce lieu l'homme que voici, uni au souffle vital, dans la part du soleil, dans le monde de l'immortalité. Il a été arraché à la mort par Bhaga, par Soma, le maître de la vie, par les dieux Marut, par Indra et Agni, en vue du bien-être. Ici est ton souffle, ici ton haleine, ici ta vie, ici ton esprit, toi que des liens de la perdition, par la parole divine, nous retirons. Sors d'ici, homme, n'entre pas dans le lacet de la mort dont je te délivre. Ne te sépare point de ce monde, de la vue d'Agni et de Surya. Que pour toi, le vent et Matarishvan unissent leur purification. Que pour toi, les eaux pleuvent en ambroisie, que le soleil bénisse ton corps en l'échauffant, que la mort t'épargne, demeure sauf. C'est le lever, ô homme, et non le coucher. C'est la vie, c'est habilité que je te donne. Je te fais monter sur le char que voici, immortel, au bon moyeu. Puisses-tu devenir vieux, haranguer l'assemblée religieuse. Que ton esprit ne s'en aille point là-bas, qu'il ne se retire pas. Ne dédaigne pas les vivants, ne suis pas les ancêtres. Puissent tous les dieux te protéger en ce monde. Ne songe pas à ceux qui sont partis, qui nous emmènent en la contrée lointaine, du sein des ténèbres, remonte à la lumière. Viens, nous te saisissons par les deux mains. Que le noir et le tacheté ne te broient pas. Les deux chiens de Yama qui gardent les chemins. Va devant toi, n'égare pas ta pensée. Ne détourne pas ton esprit du lieu où nous sommes. Ne suis point ce chemin-là, il est redoutable. Celui par lequel tu n'as pas encore passé, veux-je dire, là sont les ténèbres, ô homme, n'y descends point. Par là-bas est la terreur, devant toi, la sécurité. Te gardent les Agnis qui habitent les eaux. Te garde celui que les hommes allument. Te garde Agni, Vaishnanara, le Jataveda. Que l'Agni du ciel ne te consume pas dans son foudre. Que l'Agni qui dévore les cadavres ne te menace point. Au large du bûcher funéraire, dirige tes pas. Te garde le ciel, te garde la terre, et que le soleil te garde, et la lune, et l'espace
te garde du javelot divin. Que l'éveillé et le bien éveillé te gardent. Que celui qui ne dort point et celui qui ne s'endort point te garde. Que le gardeur et le vigilant te gardent. Qu'il te garde, qu'il veille sur toi. À eux, hommage. À eux, Svaha. Que Vayu et Indra te mettent en état de parler aux vivants. Que le Créateur t'y mette et Savitar en te sauvant. Que l'haleine, la force ne t'abandonne pas, le souffle en ta faveur. Nous le rappelons par notre invocation. Que la mâchoire qui se resserre, que les ténèbres ne te saisissent point, que la langue ne s'empare point de la joncher. Comment serais-tu sujet à la mort? Que les Aditya et les Vasus se retirent du danger. Et Indra et Agni pour le bien-être, par le ciel, par la terre et par Prajapati, tu as été arraché à la mort. À la mort, les plantes, dont Soma est le roi, t'ont arraché. Que cet homme, ô Dieu, demeure ici, qu'il ne s'en aille pas là-bas et ne parte point d'ici, lui que, de par l'être qui renferme 1000 virilités, nous arrachons à la mort. Je t'ai arraché à la mort, que les souffles vivifiants, souffles de concert, puissent les femmes échevelées, les hurleuses lugubres, ne pas hurler sur toi. Je t'ai ramené, je t'ai retrouvé. Te voilà revenu, rajeuni. Ô toi qui as les membres sauf ton œil et sauf ta vie, je t'ai retrouvé. Le souffle t'a éventé, la lumière est venue. Loin de toi, les ténèbres se sont enfuies. Loin de toi, la mort, la perdition. Loin, nous reléguons la maladie consomptive. Aie foi, obéis à cette formule d'immortalité. Puisses-tu sans défaillance atteindre la vieillesse. Je te rapporte le souffle et la vie. Ne va pas vers l'espace sombre, vers les ténèbres, vers la lumière des vivants. Va devant toi. Je t'amène pour que tu vives sans automne, dénouant les liens de la mort et la malédiction. Je te donne une vie plus longue qui s'étend dans l'avenir. Du vent, j'ai retiré ton souffle. Du soleil, ton œil, moi,
ton esprit en toi, je t'affermis. Unis-toi à tes membres, parle sans balbutier. De la laine des bipèdes et des quadrupèdes, comme Agni nouveau-né, je t'emplis par mon souffle. Hommage, ô mort, à ton œil, hommage à ton haleine. Qu'il vive cet homme, qu'il ne meure pas. C'est lui que nous vivifions. Je lui apporte le remède. Ô mort, ne tue pas cet homme. La vivifiante, la meurtrière du maléfice, moi, la plante vivace, qui sauve, qui triomphe, la toute-puissance, je l'invoque ici pour le salut de cet homme. Béni, ne saisis pas, lâche cet homme, il est à toi, mais qu'il garde son énergie et demeure ici. Ô Bava et Sarva, ayez pitié, accordez protection, chassez le mal, donnez la vie. Cet homme, ô mort, bénis-le, aie pitié de lui. Qu'il s'en aille d'ici intact, le corps sauf, ayant bonne ouïe, avec la vieillesse atteignant 100 années. Puisse-t-il jouir des biens de la vie. Que le javelot des dieux t'épargne. Je te fais sortir de l'espace sombre. Je t'ai arraché à la mort. Chassant au loin l'Agni, mangeur de cadavres, pour que tu vives, j'interpose entre lui et toi un rempart de bûches. De ton avenue ténébreuse, ô mort et irrésistible, de ce chemin gardant cet homme, nous lui faisons de la formule une cuirasse. Je t'assigne l'inspiration et l'expiration, la vieillesse pour mort, la longue vie. Sois béni ceux qu'aiguillonne le fils de Vivashvanta, les messagers de Yama. Je les bannis tous. Arrière, l'impiété et la perdition. Arrière, la démone, les mangeurs de cadavres, les vampires, tout démon funeste. Nous le frappons et le chassons comme les ténèbres. Ton haleine du sein d'Agni, l'immortel, le très vivant, le Jataveda, je la retire, afin que tu sois sain et sauf, immortel, en t'unissant à lui. Je fais sur toi ce rite, que ce rite te soit propice. Propice te soient les plantes. Je t'ai fait monter de la terre inférieure à la terre supérieure. En ce lieu, puissent te garder les deux Aditya, le soleil et la lune, tous deux. Le vêtement qui t'enveloppe, le pagne où tu te drapes,
nous le faisons propice à ton corps, puisse ce contact être une caresse. Quand d'un rasoir destructeur et acéré, toi qui es tondeur, tu tonds la chevelure et la barbe par le visage, mais ne ravis pas notre vie. Propice te soit le riz et l'orge, ne te causant ni consomption, ni oppression. Ce sont eux qui repoussent la consomption, eux qui délivrent des angoisses. Ce que tu manges, ce que tu bois, fruit du labour et lait, mangeable ou non, toute nourriture, je te la rends inoffensive. Et au jour ou à la nuit, toi, à tous deux, nous te confions. Les démons dévorants, gardez cet homme, mon protégé. À toi, 110 000 années. Je te fais 2, 3, 4 âges d'homme. Puisse Indra et Agni et tous les dieux te les accorder dans leur miséricorde. Toi, à l'automne, à l'hiver, au printemps, à l'été, nous te confions. Que la saison des pluies te soit douce, elle qui fait croître les plantes. La mort règne sur les bipèdes, la mort règne sur les quadrupèdes. Toi, de cette mort, reine des bestiaux, je te sauve, ne crains rien. Il est sain et sauf, il ne mourra pas. Tu ne mourras pas, ne crains rien. Au point où tu es, on ne meurt pas, on ne descend point aux ténèbres inférieures. Car tout être alors reste en vie, bœuf, cheval, homme, bétail. Quand ce rite que voici s'accomplit, vrai rempart pour l'existence, qu'il te défende de tes pareils, du maléfice des gens de ta famille, soit exempt de la mort, immortel, vivant par excellence, puissent les souffles vitaux ne pas déserter ton corps. Les 101 morts, les puissances meurtrières auxquelles il faut échapper, de tout cela, que les dieux te délivrent, de par Agni, Vaishvanara. Tu es le corps sauveur d'Agni. Tu es le meurtrier des démons, le meurtrier des rivaux. Tu es le fléau des maladies, le remède dont le nom est Parama.